la ai, Kawa hpung shara yawng hkra hte, mungga rau sha jawm hkam la lu na, ahkaw ahkang hpe jaw ya ai Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum ai re. Ngai na le gaw, grai nang nai masai, kalang mi sha-ang da re yang, madam sara du wa. Kalang mi sha-ang da re yang, madam sara me rai du wa. Tsamri, shaning nnan hta, nang kaw nga ai, tsawra hkungga ai, Kawa hpung shara yawng hkra hte bai hkum tsup ai, nachying wa chyeju dum ai re. Ndai pran, hka galaw shaga yang, hpe jahku wa. Nanhte ga mai shi ga hku byin ne kun hte, ga bai shaga wa magang, grau jahku wa magang, re prai nga ndai mung, Satan yan na re ngu. Kinu jawm hpyi da ga, asak madu, chyeju madu, Wa Karai Kasang Wa e, nang Wa hpung shingkang rawng sadang chye pra nga myit ga, ya dai na de anhte nang Wa sumhkawng ai mungga hpe anhte rau sha jawm hkam la na re. Nang Wa kaw na chyoi pra ai wenyi lam mung dun ya rit, htum tsun shalai ya na rai nga, nang Wa nchyang nyang ma n-gup, shinglet myit dai lam yawng shagu nang Wa, wa shing gawp n-ga ya rit, hkam na madat n ra na rai nga ai, tsawra hkungga ai Kawa hpung sha yawng a ntsa hta mung, chye na hkawn hkrang ai hte, anhte a asak hkrung lam hta teng maja wa hkan nang hkan sa lu na, mungga majing nang Wa sharin shatai ya rit ngu, dai hkye hkrang la matu Yesu Hkristu mying sang hta akyu ya hpyi ap la ga ai tsawp jaw na Karai Kasang Wa e. Amen. Ai, dai ni gaw laklak lai lai rai nga ai. Ramma ni hpa labu hte palawng machyang hpun sa wa rit ngu yang, ngai mung ramma zawn jahtu wa na, hpa labu hpun sa. Ndai hpa labu nang wa du yang, ndai wa hkang ngu wa kai na ma dai hpe rai nga, sumra mi na ma. Ni, dai ni bai, dai ni tup shata yang, dai ni n jaw n jaw rai wa. Yan jaw, anhte, dai na na anhte rau sha, jawm hkam la na, ga baw gaw ndai anhte, program hta ma, anhte nawku hkyen hta ma, ga tam ga sai hte maren, kup kup nga ga, nga ai ga baw re. Ndai kup kup nga ga ngu ai ga baw gaw, Mahte laika daw 5, daw kaji 48 hta anhte mu lu ai lam re. 5, 48 hta, dai majaw sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw kup nga ai hte maren, nanhte mung kup kup rai nga mu. Dai anhte Jinghpaw laika nau n chye ni gaw, Jinghpaw laika nau n chye ni gaw, ndai kup kup rai nga ga, n chye na, chye na, kup kup rai nga ga nga yang, n chye na, kup kup rai nga ga ngu gaw, Myen hku nga yang gaw, 宗禮親, English hku gaw perfect, ai ndai hpe tsun yu ai lam re. Anhte lam shagu hta hkum tsup sai lam, ai ndai hpe, ndai perfect ngu ai hpe Greek hku nna gaw teleios nga hku rai nga. Shi a lachyum gaw, ndai ningmu langai mi hkum tsup ai lam hpe tsun ai re. Anhte mu kawt dat ai, mu ai lam langai, yawng hkra hte hkum tsup mat sai lam hpe tsun yu ai lam re, nga na, ndai gaw ga tam da hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte ni kup kup rai lu nga na matu, gara hku sak hkrung hkawm sa galaw wa ra na ta, ngu ai hpe, dai na anhte rau sha, yawng n-gun la ga, tsawra hkungga ai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpung sha yawng hkra hte hte rau, ngai ma, ndai mungga hpe rau sha myit mang let, n-gun la ga, ngu na shawng nnan saw lajin yu ai hku re. Anhte a mabyin masa ni hpe yu ai shaloi, grai myit n pyaw ai. Ya hte, ngai ndai byin wa ai hte, ya hte kaw na majan grai gasat ai nga kaw na, myit kata hta grai yawn ai lam ni rai nga ai. Grau na ndai, anhte Sarama yen a manghkang bai pru wa re ai hta, ngai shani, dai yu na mau mat ai hpe rai nga, myit dai ra hku na dan re byin ai ta? Kaning rai nna ndai hku dan re ai ni mung hkrum sha nga ta ngu hpe, myit magang n pyaw magang re nga ai ten hta, anhte kanu kana ni, anhte tsawra hkungga ai kanu ni, manang ni, ni yawng hkra hte ngai hpe tsun wa lam n rai nga. Ngu mayu ndai hpang ngu mayu da nga yang, anhte ndai hpe mu kau dat ai shaloi, yawng hkra hte myit n pyaw ai, yawng hkra hte myit kata hta hkra ai lam ni rai law nga ai hpe anhte mu lu ai re. Ndai hpang anhte kanu ni, anhte manang ni ngai hpe tsun wa ai, ngu lu ai ni, mau nga ai ni, hpa byin nga ai ta? Ngu mayu gaw, ngai sha dai hku byin ai n re, ngu hpe mu lu ai. Yawng hkra hte, dai hpe mu kau dat ai yawng hkra hte, ndai hpe yawng hkra hte hkam sha ai, ngu ai hpe, ngai ndai kaw mu lu ai re. Ndai hpe gara hku galaw sa na, gara hku matut galaw ga nga ai ni hkra anhte hpe shana wa ai, ndai hpe yu ai shaloi anhte yawng hkra hte machyi ai, yawng hkra hte hkra ai, ngu ai hpe, rai nna hkam sha lu ai re, ngu ai. Ndai lam hta, Chyum laika hta bai yu ai shaloi, dai ni anhte a hkrun lam, nna ndai kaw na rai sai. Dai ni anhte hpe roi ai, rip ai, amyu myu zingri ai lam ni law law dai ni anhte hkum sha ai. Rai nna, dai ni anhte matai hkang ai lam n nga ai. Ndai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw mungga hte hkrak re ngu hpe mu lu ai. Pastor, anhte laga Hkristan ni ni hpe matai yu ga, ama ni byin mat sai nga yang, bai matai hkang lam hku rai rai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw dai ni anhte hpe sharin shaga ai. Shi byin ga mi bye yang, mi naw, ga mi naw ja ya u. Lam mai mi hkawm yang, nang mai masum hpe hkawm gaw, nang hpe hkoi ya ai, hkoi shap ai ni nga yang, hkoi ya u. Hkum hkoi ya n nga gaw, myi maga mi la kau yang, nang dai shi a myi maga mi hpe la kau, dai hku n nga ai, dai ni anhte chyum laika hta. Dai ni anhte a hpung woi ni hpe mada yu ai shaloi, dai ni anhte Jinghpaw mungdan a KBC hpe yu ai shaloi ma, anhte kanu kawa ni hpe yu ai shaloi ma, dai hku rai nga. Dai ni anhte n-gup langai sha re, anhte KBC kaw na ni, ai dai di ga law, rawt ga law, gasat ga law nga yang, hka mung masha ni n sat ai lam n nga ai. Rai timung, dai ni anhte a hkawm sa ai lam gaw mungga hte hkrak rai nga ai hpe anhte mu lu ai re. Dai hpe grau na mu lu na matu, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 41, daw kaji 51, daw kaba 41, daw kaji 51 gaw bai yu ga, 41, 51 e, mi shup mat ai. 51. Yawsep gaw ngai hkrum ai hki ba lam hte nye Wa a nta mahkra hpe Karai Kasang malap kau shangun ni ai, nga nna, shi kasha a lam hpe Manashe ngu shamying wu ai. Hpang na kasha hpe gaw, ngai matsan tsin-yam hkrum ai mung hta Karai Kasang ngai hpe mayat shangun ni ai, nga nna Ehpring ngu shamying wu ai. Ndai hpe anhte yu ai shaloi, Yawsep a asak hkrung hkawm sa lam hpe anhte yu ai shaloi, aw, kaji nga ai kaw nna, shi kahpu ni roi ai, rip ai, dut sha ai, aw, masha ni ngu ai shara kaw wa tawn da, sat kaw na du wa hkyen ai, dai hpang n sat ai sha, Egutu mung kaw na, masha ni hpe bai dut sha kau ai, dai Egutu mung kaw du ai, dai kaw du ai hpang, Potiphar a mayam tai ai, mayam tai na a pyaw re naw hta naw nga wa ai hte na a baw byin wa ta? Potiphar a madu jan, shani shagu ram lu hkra ai, shi hpe dingdun ai, dingdun ai ngu ga, a hku ngu na, shi hpe hpya yawng ai, hkalem ai, hkalem ai rai timung, Yawsep gaw Karai Kasang n ra ai magam bungli hpe shi n galaw ai, gade hkalem ai rai timung, shi n lawm ai. Dai hta sha n-ga, hpang jahtum kaning n chye di yang, labu luhka bang raw ya i, labu luhka raw ya hpang, Yawsep wa, labu dai dai raw tawn, matan na hpang mat wa ai. Dai i, nga yang n lawt ai. Htawng de bang ai naw tawt ai. Ndai re ai hkrum sha ai shaloi, anhte shinggan kaw na yu ai shaloi gaw, ndai sha wa nga na re. Rai timung, teng kaja wa hkrum sha ai ni, kata hta, shanhte myit masin kata hta, gade ram yak ai hkak ai, anhte chye lu ai. Rai timung, ndai lam ni hpe Yawsep shi pawt lai lu ai. Hpang jahtum, shi, hkaw dai Egutu mungdan hta e hkawhkam wa a manu na, atai ginhkang aya shi byin ai. Dai ndan re ai byin e, hpang pyi naw, shi kanu ni gaw, shi kawa ni, kahpu ni, hku hku ai a majaw yak hkak ai. Dai ndan re ai byin wa ai ten hta e, Yawsep gara raw dat lu ai chyeju shi hta nga ai, ngu hpe anhte mu ai. Dai ni anhte ginjaw KIO, KIA hpe yu ai shaloi ma, dai mu lu ai. Gade roi sa, myen ni gade roi, gade roi timung, yu shalai gaw ya, mara raw dat ya, lam hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, Ehpesu laika hta, dai ni anhte Hkristan ni grau na anhte Jinghpaw mung, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkristan ni hku nna hkam la ai lam langai mi gaw, ndai Ehpesu laika hta anhte mu lu ai. Daw ba 6 daw kaji 12 hta, anhte gasat gala ai gaw, asai yan ashang hpe n re ai sha, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, ndai sinmak nga ai mungkan a hpung dagu rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai, n hkrup n hkra ai nat a luksup ni hpe mung, gasat gala ga ai. Dai ni anhte gasat ai, gap sat taw nga ai, anhte gap taw nga ai lam ni gaw, masha hpe gap ai. Re, rai timung, anhte gap mayu na gap ai n rai, anhte dai ni gasat gala ai gaw, n ju na gasat ai lam ma n re ai, ngu hpe dai ni anhte mu lu ai. Anhte gasat ai majan gaw, n hkrup n hkra ai, ji nat Satan hkungdaw a maw wan ai myit masin ni hpe, dai ni anhte gasat ai she re, ngu ai hpe, anhte ja ja jum tawn da ai hpe mu lu ai hku re. Ya dai na sat re, ya hte na sat re byin mat ai, Sara Yin a masa hpe yu ai shaloi, dai ni anhte yu ga, nang shinggyim masha langai mi a myit jasat hte nang gwi galaw na n re? Dai ni anhte n gwi galaw ai. Sa yu ga, daga hpungnaw ni hpe sa yu ga, nang dai ni gwi galaw ai, n gwi galaw ai. Shanhte hta rawng ai nat luksup ni a galaw ai re. Dai ni anhte gasat ai ma dai sha re. Dai gasat ai ma re. Dai ni gasat ai ten hta e grau nna, mi anhte tsun mat wa ai, Ningpawt Ninghpang laika daw ba 41, daw kaji 51 gaw, dai ni anhte mai galaw ai, rai mai galaw ai, ga hkaw mi hai re, yawng galaw wa na rai nga, rai timung, dai ni anhte mara raw dat ya ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai lam gaw, Chyum laika hta Yawsep a lam hpe mu lu sai hku re. Manashe hpe shawng n shangai yang, Efraim ngu ai n byin wa ai. Manashe hpe shangai ai ngu gaw, tsawra ni yak ai, machyi ai lam hpe mu lu ai. Shi a prat tup hkam sha wa ai ana ahkya ni, zingri zingrat hkrum ai myit masin ni hpe shi Manashe she shangai ai shaloi, Manashe ngu ai a mying gaw mying ai hti mat wa sai. Mara yawng hkra raw dat kau ya sai re. Ai, ndai mara yawng hkra raw dat kau ngut ai hpang, she shi hta e shaman chyeju law law hkam sha lu hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, nambat lahkawng Efraim ngu ai gaw, htam law law a shaman chyeju lu ai lam re ngu ai mying Efraim ngu hpe bai shamying ai re. Dai ni anhte shangai taw nga sai. Ya dai ni anhte a aten gaw, dai ni anhte shangai taw nga aten gaw, Manashe shangai ra taw nga aten re. Ya aten hta rai n shangai shi shaloi, ya anhte manu mana hkrum sha taw nga sai. Dai ni anhte langai nambat langai shawng shangai ra na gaw, Manashe hpe shawng dai ni anhte shangai ra nga ma ai. Dai hpe shangai ngut ai hpang she, dai ni anhte mungdan lu wa na lam mung, nambat lahkawng, Efraim bai rai na re, ngu ai hpe mu lu ai hku re ai. Dai ni anhte Jinghpaw mungdan na mung masa lam hpe yu ai shaloi, ndai dat hte hkawm sa taw nga ai lam hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, Ehpesu laika, daw ba 6 daw kaji 10 hta e, ya kaw nna, dai Madu hte shi a n-gun marai a atsam hta e, n-gun labyin rawng nga mu. Dai ni na ndai re lam gaw anhte gara hkrum mungdan hkam ai. Rai timung, anhte shangai taw nga ai, Manashe hpe shangai taw nga ai ten hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe n-gun atsam jahpring ya hpe anhte mu lu ai. Dai ni anhte n dang hkam ai, rai timung, n-gun jahpring ya nga Karai Kasang. Yawsep n dang hkam ai, shi hpe gasat ai, shi hpe amyu myu zingri sat ai, shi kahpu ni, masha ni mungdan hta mayam sa yam ai ngu ga, dai ni anhte grau chye yaw, kade yak ai, tinang nta hta nga na bungli galaw hte masha ni npu hta e nga na bungli galaw n bung ai. Ndai re hta mung, Yawsep hkawt ai lu na hkawhkam Karai Kasang jaw nga ai. Daw ba 6 daw kaji 10, Ehpesu laika daw ba 6 daw kaji 10 hta tsun da hte maren, ndai n-gun atsam marai gaw, Karai Kasang kaw na n rai yang, na hku mung n mai byin ai, ngu ai hpe, anhte mu lu ai re. Dai majaw anhte dai na de up up re nga nga ngu ai lam gaw, ndai rai nga, ndai ahkyak ai, ngu ai hpe, anhte mu lu ai. Mahte laika daw ba 5 daw kaji 48 hta, 48 hta, daw ba 5 daw kaji 48 hta anhte kup kup rai nga ai na matu gara hku galaw ra ai. Dai ni anhte galaw ra ai lata ni hpe, machyi mi n-gun la nga, nna tut na saw shahkang yu hku re. Nambat langai hta anhte a sak hkrung lam, dai ni anhte galai shai ra nga ai. Nambat lahkawng hta e, anhte a sak hkrung lam san seng ra nga ai. Kadai hte bung hkra san seng ra ai ta ni? Hparishe ni, shanhte hkum shanhte manu mana san seng ai. Ndai lam gaw, mungkan a n kaja ai, n hkru ai lam ni hpe matsat ai, shanhte hkum shanhte jasan seng ai lam, anhte mu lu ai. Dai ni anhte Hparishe ni zawn anhte galaw ra ai. Rai timung, Hparishe ni gaw shanhte hte shanhte sha nga ai. Dai ni anhte gaw Karai Kasang ra sharawng ai Hparishe ni hpe yu ai shaloi, shanhte galaw mayu sha galaw ai. Anhte yu ai shaloi, Yesu gaw dai majaw Hparishe ni hpe manu mana n yu ai rai nga ai. Rai timung, Hparishe ni zawn san seng ra ai lam, dai ni anhte galaw ra ai. Rai timung, Hparishe ni galaw mayu ai, shanhte gaw shanhte myit shada na galaw ai law ai. Ndai lam ni hpe dai ni anhte kau da ra ai, ngu hpe anhte nambat hkawng hku na anhte mu lu ai. Nambat masum hku nna gaw anhte kung kyang wa ra ai. Kung kyang wa ra ngu hta e, kalang ta galai shai na lam hpe tsun ai lam n re ai. Dai ni anhte chye na shut chye ai. Kalang ta galai shai na lam, kung kyang wa ra ngu hta e, kalang ta galai shai wa na lam ngu hpe tsun yu ai law ai. Rai timung, dai ni tsun yu lam, kalang ta galai shai na lam n re ai. Dai hte, lani hte lani, lani hte lani, wenyi lam hta e kung kyang wa na lam hpe tsun yu ai re. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte kup kup rai nga ga, ngu ai hta, ndai masum ahkyak nga ai hpe anhte mu lu ai. Dai hta grau ai gaw, dai ni anhte gara kaw mi nga taw nga ai ten hta rai tim, dai ni anhte myit kata hta rawng ra gaw, Manashe hpe shangai ra ai, ngu ai hpe, dai ni anhte myit kata hta rawng ra nga ga ai. Dai hpang she, Yawsep zawn re, shaman chyeju hpe dai ni anhte lu wa na re, ngu nna, n-gun machyi mi jaw mayu ai hku re. ကျွန်တော် dai ni gaw, anhte hpunau ni ma grai lawm ai re ai majaw gaw, Myen hku ya na ram wa n galaw tim, kaji ni kadun tawk tsun yu hku re, Myen ga n shaga ai na yang, moi ya, ngai man maw wa, num wa la ai ten hta, anhte Robert na kaw jawng hta e, shaga shaga yang hpaw hku rai mat ai ya na hpa e. ကျွန်တော် မြန်မာနိုင်ငံ ပြန်သွားတော့ ဒီမှာက ဗမာ ting praw hpyi u. Myanmar naingan ma rau, lani lu praw hpyit ai wa na. Di ma su rau, ting praw hpyit de hkra ma, tala ma, tahkau ni bai jahkau ga, ma lu, နှုတ်ကပတ်တော် woi nga ya, အဲ့ဒါကမှ ကျွန်တော် ထပ်ချောင်း ဘက်မှာ မဟာချိုင် ဘက်မှာ အဲ့ဒီ တစ်လမှာ တစ်ခေါက် တစ်နှစ်မှာ 12 ခေါက်ပေါ့ ဗမာလိုဆိုရင်။ အဲ့ဒီခါမှာ အရင်တုန်းကတဲ့ ကျွန်တော် ဒီခေါက် ဗန်းမော် ပြန်သွားတော့ ဗန်းမော်က ကျွန်တော့်သူငယ်ချင်းတွေ ဆရာဆရာမတွေက ဘာပြောလဲဆိုရင် မင်းအရင်တုန်းက ဗမာစကားပြောတာ ဒီလောက်မဝဲပါဘူး။ အခုက ဘာဖြစ်လို့ ဒီလောက်ဝဲသွားလဲ။ ပြောရင်းပြောရင်းနဲ့ ဗမာစကားပြောရင်းနဲ့ ကချင်စကားတွေပါ ထပါလာ။ အဲ့ဒီလို ဖြစ်တတ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် ဒီည အများကြီးလည်း မပြောတော့ဘူး။ နည်းနည်းလေး ကျွန်တော် မြန်မာလို အကျဉ်းချုပ် ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ တိုက်နေတဲ့စစ်က လူအသွေးအသားကို တိုက်တာ မဟုတ်ဘူးဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ ဧဖက်ဩဝါဒ ခန်းကြီး 6 ငယ် 12 မှာ ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော် ခုနတုန်းက မြန်မာလို ကျမ်းစာအုပ်တော့ ပါမလာတော့ဘူး။ ဧဖက်ဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 6 အငယ် 12 မှာ ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဖြစ်နိုင်ရင် တယောက်ယောက်များပါရင် ဖတ်ခိုင်းစေချင်တယ်။ မြန်မာလို ဧဖက်ဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 6 အငယ် 12။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ တိုက်တဲ့စစ်က ဘာလဲဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ အဲ့မှာ အားလုံး တွေ့ရတယ်။ တယောက်ယောက်တော့ ဖတ်ပေးရင် ကျွန်တော် အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါ။ အေး မိုက် ကျန်တာကို ဖတ်ပါ။ မိုက် အဲ့ဒါ ဧဖက် ဘုန်းတော်ဆောင်ပါ မိုက်။ ဧဖက်ဩဝါဒစာ ခန်းကြီး 6 ငယ် 12။ အကြောင်းမူကား၊ ငါတို့သည် အသွေးအသားရှိသော ရန်သူတို့နှင့် ဆိုင်တိုင်တိုက်လှန်ရကြသည်မဟုတ်။ အထွတ်အမြတ်တို့နှင့်၎င်း၊ အာဏာစက်တို့နှင့်၎င်း၊ လောကီမှောင်မိုက်၌ အစိုးတရားပြုလုပ်သော မင်းတို့နှင့်၎င်း၊ မိုဃ်းကောင်းကင်၌နေသော နတ်ဆိုးတို့နှင့်၎င်း ဆိုင်တိုင်တိုက်လှန်ရကြ၏။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ တိုက်နေတဲ့စစ်က လူရဲ့အသွေးအသား၊ လူတွေကို မုန်းလို့ တိုက်တာ မဟုတ်ဘူး။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ တိုက်တဲ့အရာက မကောင်းသော စာတန်မှောင်မိုက်၏ လွှမ်းမိုးထားတဲ့ စိတ်ဓာတ်ကို ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ တိုက်ခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ အဲ့ဒီ တိုက်တဲ့အခါမှာ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ KBC ကို ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ကချင်တိုင်းရင်းသားတွေကို ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လုပ်ဆောင်တဲ့အရာတိုင်းက သမ္မာကျမ်းစာထဲကအတိုင်း လုပ်ဆောင်နေတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ ပိုပြီးမှ ပြင်းပြင်းပြင်းပြင်း တွေ့လာရခြင်းဖြစ်တယ်။ အထူးသဖြင့် ဒီနေ့ ဒီလိုဖြစ်တဲ့ ဖြစ်စဉ်ထဲမှာ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ တစ်ခွန်းပြောလိုက်ရုံပဲ၊ တစ်ခွန်းပြောလိုက်တာနဲ့ မြန်မာနိုင်ငံ တစ်နိုင်ငံလုံးနီးပါးလောက် ဆူပူအုံကြွမှုတွေ ဖြစ်သွားနိုင်တယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ သမ္မာကျမ်းစာထဲမှာ သွန်သင်ထားတဲ့အရာက ရန်သူကို ချစ်ဖို့ရန်အတွက် ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ကို သွန်သင်ထားတယ်။ သူများတွေရဲ့ အပြစ်ဒုစရိုက်တွေကို ခွင့်လွှတ်ပေးဖို့အတွက် ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ကို သွန်သင်ထားခြင်းဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ခွင့်လွှတ်ခြင်းအားဖြင့် ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်ပြီး သွားနေခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ အထူးသဖြင့် ကမ္ဘာဦးကျမ်း ခန်းကြီး 41 အငယ် 51 မှာ ကျွန်တော်တို့ ပိုပြီးမှ တွေ့ရတဲ့အရာက ယောသပ်ရဲ့ အသက်တာကို ကြည့်တဲ့အခါမှာ သူ့ရဲ့ဘဝတစ်လျှောက်လုံးက အင်မတန်မှ စုတ်ပြတ်နုံချာစွာဖြင့် အသက်ရှင်လာခဲ့တယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း အထူးသဖြင့် သူ့ရဲ့ညီအစ်ကိုတွေတောင်မှ သူ့ကို မကြိုက်ဘဲနဲ့ သတ်ဖို့အတွက် စီစဉ်ဆွဲတယ်။ ဒါပေမဲ့ မသတ်ဖြစ်ဘူး။ ဟော သားရဲတိရစ္ဆာန်တွေ ဆွဲစားဖို့အထိ သူတို့ လုပ်ဆောင်တယ်။ ဒါပေမဲ့လည်း အဲ့ဒါတွေ မဖြစ်မြောက်ခဲ့ဘူး။ နောက်ဆုံးမှာ သူ့ကို တပါးနိုင်ငံသို့ ရောင်းစားတဲ့အထိ ယောသပ်ရဲ့ အသက်တာမှာ သူခံရခဲ့တယ်။ ဘယ်သူမှ မဟုတ်ဘူး။ သူ့ညီအစ်ကိုတွေပဲ။ ဒါပေမဲ့လည်း ယောသပ်ဟာ နောက်ဆုံးမှာ ဤအရာတွေကို ခွင့် Kachin အားဖြင့် သူ ဆက်လက်ပြီး သွားတဲ့အခါမှာ နှစ်ဆသော ကောင်းကြီးမင်္ဂလာများ သူ ပြန်လည်ခံစားရတယ်ဆိုတာကို ကျွန်တော်တို့ တွေ့ရတယ်။ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ သွားနေတဲ့ အချိန်ဟာဆိုရင် ခွင့်လွှတ်ခြင်းအားဖြင့် ဆက်လက်သွားနိုင်ဖို့အတွက် ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်တို့ကို ခွန်အားပေးခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အရာကို ကျွန်တော် အနည်းငယ် ဗမာလို၊ မြန်မာလို အနည်းငယ် ဝေငှချင်ပါတယ်။ အားလုံးပေါ်မှာ ဘုရားရှင် ကောင်းကြီးပေးပါစေ။